Amasapen in kum 2020 Pentecost chibai i Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin kahin peuvin ahi. Vannoi leiset nat huise COVID-19 jeh in kum dang bangin houin kaikhom thei tahih jongleu hen, tuni nikho a online sermon na houlim khom thei a damna le phat pha eipeuva hatchungnung pen Pathen mintheng kahin thangvah in ahi. Tuni nikho a Lhagao Theng tahsan mite chunga thahat tah a hung kilah ni nikho Pentecost ni nikho a keima jong lhagao lam sermon sei dinga houbung lamkai hon eigon nau chunga kakipah in amaho chunga jong kipa thu sangtah kaphongin ahi. Tuni nikho Lhagao Theng hung kum nikho, Christian vannoi leiset pumpi a nikho loupi tah a ina man jiu nikho ahin, thupi kahin deilhen chu ahile, Lhagao Theng thahat, Lhagao Theng thilbol theina. I pansatna diu, Luke bung 24 chang 49, Solchah bung 1 chang 8, hiche Pathen thutheng amasapen in simdohna hin nei inge kati. Luke bung 24 chang 49, chule ven, ka Pa thutepsa chu kahin solpeh diu ahitan, hijeh a chu chunga kona thahat kahin bol, kahin solpeh masang seuva, hiche khopi a hi naum diu ahi, ati. Abanin, Solchah bung 1 chang 8, hitin Lhagao Theng nachung uva ahung lhun teng, thahat nanei uva Jerusalem le Judea gamsung sea jong Samaria le leiset kol kimvel geiya keima hettohsah a napan dingu ahi, ati. Pathen thutheng tah iga simdoh u, athuneipan ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Amen. I Pakai Jesu Christa hin seijuite toh kivailhahna hin, ka Pa thutepsa chu kahin solpeh diu ahitan, hijeh a chu chunga kona thahat kahin solpeh masang sea hiche khopi Jerusalem a hi naum jing diu ahi, tin thupeh ana neijin ahi. Lhagao Theng thahatna achan teitei diu deisahna jalin thahat peh dingin thutepna aneijin. Hiche Lhagao Theng thahatna a kona amiten kin abol a, amiten na itoh diu hi kitepna lui laiya kona Pakai le amite kikah in jong Lhagao Theng thahatna konin na ana tong uvin, thu ana sei uvin, kin ana bol uvin ahi. Chutichun Pakai mite Israel lamkai lengho le thutan vaihom, thempu themgao ho, Pathen Lhagaovin ana mangcha in, achung uva ana pansan, hitichun amite ana puihoisah in, lam ana kaisah in, thu ana tansah in, vai ana homsah in ahi. Abanin kitepna thah a Lhagao Theng in itobanga hi na atoh em ti hi gave kit leu hen. Mary Lhagao Theng achunga hung chun tin, ngai in tin chapa ahin ding ahi ti hi Pakai vantil in ahung sei in ahi. Elizabeth Lhagao Theng adim tai tin jong akisei kit in, Zechariah jong Lhagao Theng adim tai. Simeon Lhagaovin houin a ahin puilut e tin jong akisei kit leuvin ahi. Abanin Jesu Christa jong baptisma achan lai chun Jordan vadunga Lhagao Theng vakhu bangin vana kona aw hung gingin, mihem tahsa, tahsa vou puin achunga chun ahung chuh in Lhagao Theng adim tan ahi. Ama hi kachapa deitah ahi, achunga kalunglhai tange je, tin aw chun ahin seiyin ahi. Jordan luiya kona Lhagao Theng dimset in Jesu chu ahung doh in, abanin lhagaovin gamthip gam a chun lhep patep dingin apui tan ahi. Jesu lhagao thahatna kengin Galilee lama hung kile kit tai tin jong akisei in ahi. Hitobang a chun Pakai Jesu amatah jeng jong chu Lhagao Theng dimset in, Lhagao Theng thahatna thuma umin kin ana bol e ti chu Pathen thutheng a konin imu uvin ahi. Abanin Pentecost lin nin meiko bangin lei tampi ahung kilah in achung cheh uva akingan. Aumden le abonchauvin Lhagao Theng adimsoh kei uvin ahi, ti Solchah bung 2 chang 3 chang 4 na a imu uvin ahi. Hitia chu atao u le aumnau mun ahung kilengin amaho Lhagao Theng adimset uvin, Lhagaovin aseidohsah bang u chun Pathen thu hangsan tah in asei tauve. Solchah bung 4 chang 31 na jong imu kit uvin ahi. Abanin Galati bung 4 chang 6 na a, Pathen cha ihiu hetchetna din, Pathen in achapa Lhagao chu ilungsung uva ahin lhalutna, eihon Pathen cha ihiu ikihet uva, tengle ama chu ipau ahi hetna chun, ama cha ngei hin ngei ihiu hetna chun Lhagao a, Abba, Pa tia ikou jiu ahi ti hi mitheng Paul in Lhagao thu in ana sei in ahi. Hijeh chun achunga kisei ho apat hin kichehtah in itobanga Lhagao Theng in, Pathen Lhagao, Pakai Lhagao vin amite mangcha a hikin abol a, na atoh a, thu asei a, vai ahom hitam ti chu kitepna lui laiya kon le kitepna thah khang jeng in jong Pathen thutheng in mun tampi hin eina hil uvin ahi. Ahile sopite, tuni hin Pakai Pathen in ama kona thahatna apeh a miten akin abol uva na itoh diu adei pen ahi ti hi kichen tah in imu tauvin ahi. Lhagao Theng thahatna patna lenggam a natong dinga, akin bol dinga, ama toh bantong dinga iseijuite hi ngansea aumnau thu hi ivet na hile, hiche a hin Pakai amatah in jong Johan bung 20 chang 22, 23 na hin, ahin ahu alha khum in seijuite chu Lhagao Theng chang un, ahilouleh Lhagao Theng kisan un, tin jong ana sei in ahi. Hiche chu Pathen Lhagao Theng achan diu deisahna lentah mai, Pakai kamcheng hung lungdoh a, hiche bung le chang jong hin ana phong lang in ahi. Ahile tuni hin ga ngaito kit u hitin, Pakai Jesu Christa kin bolna, seijuite toh kin abol khomnau, kum 3 sung tobang kin abol khomna ho, alhat khomna ho chu ga ve leu hen. Aseijuiten anung ana juijun, vanlenggam thudol aseipeh in, athusei angai uvin, ana damlou adamsah in, mithi ho jong akaithou in, ahilouleh mipi gilkel dangchah ho jong chu mipi 5000 avah vah in, kidang tah in thil kidang abol in, ahilou jongleh mipi 4000 jong avah vah in ahi. Changlhah hom in amaho chu apansah in, Pakai thilbol theina chu kidang tah in, amaho mit tah ngei in jong amuvin, aheuvin, ajauvin ahi. Tichun Pakai Jesu Christa chu athi in, vui in aum in, Pathen thilbol theina in athoukit in, hiche thoukitna jong chu kidang tah in Pakai amatah chu amaho henga, seijuite henga chun akilah in, lungmon ka, nachung uva um hen, lungmong uvin, tin akhut akeng ho vetsah in, Pakai amatah chu, thoukit Pakai chu amaho henga lhagao vouvin akilah in ahi. Hiche dinmun hin ga ngaito leu hen, seijuite chu itobanga Pakai toh kivop khoma thil kidang bol le natoh ho jouse jong amu hitam. Hiche ho experience ham, hiche ho ga hetna le ga mu chet le ga het ga ngai, ga mu jeng a pa hin akin ga bolsah jeng tale kilom tah hi chu. Ahin Pakaiyin hiche experience, anung ajuisah a thil kidang bol amu a, kidang tahtah na atoh, amu ho jeng hi ngansesah pon ahi. Ahile ipi ngaichat u ham ti hi Pakai in ahen, amaho hinkho ahin. Hijeh chun Pa thutep kahin sol ding ahi. Thahatna nahung kipeh masang seuva nangho hi Jerusalem hi nadalhah lou diu ahi tin Pakai in thupeh anei tan ahi. Hiche chu ipi kiseina ham iti ahile, Lhagao Thenga kona seijite chu suhhat ding, Lhagao Thenga kona seijite chu sundim ding, Lhagao Theng achan diu, Lhagao Thenga kona thahatna kipeh louva ahile, amaho experience ham, amaho hetna jeng le boltheina jeng ham, Christa ichan ham ana jui jeng nau pa chu Pakai jin hiche kin bolna, Lhagao natohna, Pathen lenggam kin bolna lhing jou lou dinga ahet jeh in Lhagao Theng atep peh achan tei diu hi Pakai thupeh chu ana hitan ahi. Hijeh chun Jerusalem a konin potdoh louvin, kasei najasau Pa thutep chu ngah jouvin tin, Solchah bung 1 chang 4na a ana seipeh in ahi. Pa thutep thupeh bangin Jerusalem dalha louvin, amaho chu Jerusalem a chun aum tauvin ahi. Jesu Christa thupeh hung lhung ding Lhagao Theng thahatna a thuma um diu le sundima um diu le thahatna von ding ahiu pa chu Pakai sei bangin amahon angah tauvin ahi. Chutobang ngei chun ni 50 lhin ni Pentecost ni hung lhin nin, Solchah bung 2na khu isim a ahile Pentecost ni hung lhin nin, amaho chu abonchauvin mun khat a aum uve. Chuin phulou helouvin van lama konin hui hattah gin bangin ahung gingin, atounau in chu apumin adimsuh jenge. Hichun meikou bangin lei tampi ahung kilah in, aluchung cheh uva achuin Lhagao Theng adim tauve. Hiche Lhagao Theng ahin lonvuh u chun, mi meidoi ahinauva kon hansanna ahin nei uvin, hatlou ho chu suhhat in ahung um tauvin, Pathen thahatna chun ahin thum tah jeh uvin, Peter jeng jong Pakai Jesu dinpi ngam louva, Pakai Jesu khonung ajuina jenga jong athi thina thi ngam lou pa chu hangsan tah mai in ahung dingdoh in, thunei tah, thanei tah in Lhagao Theng thahatna thumin thu ahin seidoh tan ahi. Hiche ni chun, Pentecost ni chun, mi 3000 jenin, Lhagao Theng thahatna kona thu kisei ahi jeh chun, mi 3000 in pengthahna ana nei tan ahi. Bishop khat in hitin asei in ahi. Keiman ka hinkho chesa hi kavet na hile, thu hi ja tamtah vei hi kasei tan. Ahin mi apengthah lam hitobanga mi apengthah lam hi kahe kha hih lai je, atin ahi. Peter natohna hi, toh ka natohna hi, kivetkah ding hihen lang hile, kisun ding himhim hi kanei poi, tin Bishop khat chun ana seidoh in ahi. Ajeh chu Lhagao Theng thahat thilbol theina thu kisei chu angaiho dinga hemsut banga hi a, kisih lungheina hin nei theinau thahat chu ipi jeh ham? Peter a kona thahatna pen kenfelna thepna chihna pa chu ahipon. Lhagao Theng thahat thilbol theina chun mi lungsunga natoh a thu aseija, kisih lungheina nei theinau thuguh jong chu Lhagao Theng thilbol theina chu ahi ti hi Pathen thuthenga konin imuvin, Pakai Jesun atup le adei pen chu aseijui ten, anung ajui mite hon kipana thupha lhangsapna diuva jong hi, hiche Lhagao Theng thahatna kenga, hiche Lhagao Theng thahat thilbol theina toh kilhona thu alhangsap uva, thu asei uva natoh uva kin abol diu pa chu athutep dungjuiya deisahna bangtah a Pakaiyin ahin thum hi aloupin, Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Tunin sopite gelin kingaito kit u hitin, Lhagao Theng thahatna louva eiho pen kenfel, chihna, haona, boltheina, hijouna, hitheina ho jeng hin kingamin Pathen kin hin bol go taleu hen. Ichan ham chu bol theinau hite, ichan ham chu vet ding um nante, ichan ham chun che theinau hite. Amavang toh ga tahtah chu iso theina diuva, ga iso thei tahtah na diuva chu Pathen Lhagao Theng panna louva hi ga hi kiso jou tahtah poi ti hi akimun ahi. Ithepnau, ichihnau, ibol theinau, ihaonau jong chu dei aume. Amavang Pathen Lhagao Theng thahatna konin, hiche ho ithepna ho chu mangcha in, Pathen Lhagao Theng thahatna changin, ihaona ho mangcha in, ichihna ho mangcha in, Pathen lenggam kin hin bol leu hen, nungah gollhang minu mipa, khangdong khangthah ten jong, hichea chu Pathen lenggam ikehlet diu, lhagao mangthai huhdoh a um thei ding, ahilou jongle kisih lungheina, midang dinga malsomna le phattheina hithei diu ahi ti hi tuni hin gelthah kit u hite. Igamsung uva, ihoubung sung uva, phattheina, halthahna ichan kit theina ding uva hin ipi ingaichat uvem tuni hin? Pentecost nia Lhagao Theng natohna ma chu ingaichauvin ahi. Pentecost nia Lhagao Theng thahatna ma chu nang le ken ingaichauvin ahi. Hiche chan kit theina diu chu ipi ibol diu hitam? Pakai thutep thupeh ho juiyin, ama belin, ama henga kitulut in, Pakai nahung vil thah kit in, Lhagao in nahung sem thah kit in, thahatna hin pe thah kit in itiuva, bohkhum a ama henga dilsuh a lunglut tah itauva, ama inai uva, ama ium uva ahile, ilasah ho tui thei talou dinmun ho jong hung tui thei kit intin, ithusei tui thei talou ho hung tui thei kit intin, ilunggel ngaitona ho jouse Christa Jesu cham le lungmonnan eihonbit peh teng leu, o, lhagao lan, hou lan, kihoulim thei jou hitin. Teng chule, la hichan chu samong u hite ti jong ngai deh tapon tin. Ahilou jongle program hichan chu mang u hite ti jong ngai deh tapon tin. Pathen Lhagao Theng in eipuihoi teng leu, ilasah u jong chu vel ijat kinon ding ham? Itao u jong chu ichan ham kitao ding ham? Tao khovah u hite, tao nilhum u hite. Ahilou le la sa khom in tuitah in kimang u hite tin mihem in toh gong jong leu hen, Pathen Lhagao Theng thahatna a thum a ium lou uva ahile, khopsehna, sil jo hamham khat na hi program ho jong kimang chai chai jeng thei. Amavang Pathen thahat, Lhagao Theng thahat ahi teng le, o, ithusei ilasah ho jong tui jon jon a, itao ho jong tui jon jon a. Teng chule ichan hijongle, nom isah diu Pakai Lhagao Theng thahatna, Lhagao Theng pol a um mite hinkho nunnopna pa chu nang le kei in ichan kit diu ahi ti hi tuni hin nang le kei in gelthah kit in, Pakai bel u hitin, ama heng jon u hitin. Chutobang nunnopna chu chang kit thei dingin jong panla u hite ti Pakai thua ikitemnau ahi kit in ahi. Missionary field a ka um in, Karbi Hall a kanatoh in, kum ni ahitan, pao le ham ho kathem tan, ahile pao jong kithem thou ta kitin kisonna keima a um in, Pathen thu kilhangsam hen lang kiche le, lhagao mangthai huhdoh ding chu um jeng jung jeng lou ding ham ti chu mihem a hin lung kigel a um in ahi. Kingaitona khat hi kinei jin. Amavang ahithei naisai poi. Ijat vei Pathen thusei a kakalson tauvem? A group a group ma jong kakalson uva, school tina jong kakalson uva. Hichan kabol vang uvin kum ni, kum thum lhing ding ahitan. Lhagao mangthai ding imacha chu kaman thei tapon ahi. Ahile keima kakigel tan ahi. Pakai, keima a hi daltu ipi um ham, nangtu hi ipi um ham? Lhagao mangthai ding gamthim gam a hi kot kihong theilou. Lhagao mangthai ding tuni chan geiya khat seh beh jong mu a umlou hi ipi hitam ti hi keima kakikhol tan ahi. Ahile El Bethel camp a hin kache tan langlutna, Pakai, nangma henga chabi thah neipeh dingin kahung in ahi. Chabi thah Lhagao Theng thilbol theina, thahatna nangin neipeh louva, gamthim gam a lhagao mangthai huhdoh theina ding hi nanga kona nangin neipeh louva ahile, missionary na katoh jong hi nga jeng tang kate, kaphachom tapoi ti hi kataona chu ahitan ahi. Ahile kakho asih in kalu tui eisun peh uvin, hitobang chun hinkho kamang in ahi. Ahile kakalsong in Pathen henga taona kamang tan ahi. Taona kaman ahile kalunggel ngaitona chu dimset a chun gamnoi a chun kathal a hin kataona chun Pakai in eihoupi tan ahi. Pathen in eihoupina chu kalungthim dimsetna hung hin lo dim chu ipi ham? Nangma experience a chun kakin bol thei pon nate. Pao le ham nathep jeh jeng ngai mai chun O lhagao mangthai hi nangman huhdoh thei pon nate. Keima kona thahat, keiya na um ding ahi, kei jong nanga ka um ding ahi. Johan bung 15, chang 4, chang 5 na. Keiya na um louva ahile na ga thei lou diu ahi ti khu Pakai in eihoupi na ahi. Pathen loupina chang hen lang. Hijeh chun hichea kon chun keiman Pakai henga ka thum in, Pakai, nanga um chu ipi ham? Ipi hi ka bol ding hitam nanga um chu? Ti hi ka taona hi kit in. Aman hin donbutna chu keiya um chu taona hinkho ahi. Keiya um chu ka thu hi na sim di jing ding ahi ti ahi. Hijeh chun 1996 ma chun kei jong kum thah toh kilhon a chun Pakai maicham hi ka bel in, jing sim jing se in ka taovin, Pathen thu ho hi ka sim in. Tobang a chun keima hinkho Pakai toh ka hinkhomna chun hiche chu thupi pen in ka nei in, Pakai a chu ka um in, aman jong ei umpi in. Hiche kum a kon a chun lhagao mangthai ding mi sagi Pakai in gamthahna ka tohna chun hin pe tan ahi. Pathen loupina chang hen. Akum kit in jong hitobang chun mi sagi. Akum kit in jong hitobang chun Pakai in gamthah chabi eipeh chu ipi ham? Keima experience thahatna chu ahipon ahi. Pakai thahatna, Lhagao Theng thuma umna, Pakai a um a, ama jong eiho a umna, hiche hinkhomna pa thahatna a kona chu gamthim gamgo ho jong kihong a, lhagao mangthai ding jong huhdoh theina, kineina thuguh chu mihem experience na thepna ahipoi ti hi keima hinkho a ka mudoh in. Hijeh chun sopite ho, Pakai lenggam kin ibol nau hin, Pakai lenggam na itoh nau hin, chihna thepna jong apha e, haona loupina dangdang ho jong apha nai. Ahivangin akhoh pen a Jesun ahet chu, Lhagao Theng kisan un, Lhagao Theng chang un. Pentecost nia Lhagao Theng thahatna a kona akin bol ding hi. Pakai in angaichat pen eiho dinga, Pakai in eideisah pen eiho dinga, Pakai in hiche bou a chu atoh, ama kin bol ding, hiche thahatna mangcha lenggam natong dinga hi, nang le kei hi eidei u ahi. Hin sopite ho, Lhagao Theng Pentecost nia hung chan u chun ahinkho adanglam tauve. Hiche hinkho danglam chu ipi ham itile, masanga miho, mutalou mi, mihon ahinkho sim ding hetalou ho chun, ahinkho chu ahin vet uva ahile Christa mel akilang tan. Christa hinkho in amu tauvin, Christa nungjui ahiuva, ahung kichehdoh tan ahi. Lhagao Theng in natohna hinkho mite ho a chun, o, Jesu hinkho hi akilang masapen jin. Ahiloule kisih lungheina min ahin nei tei ding ahi. Hijeh chun tuni hin Pathen Lhagao Theng eiho hinkho a na ahin toh a ahile, o, na hinkho chu koima haithei hipon tin, keima hinkho hi koima haithei hitapon. Lhagao Theng natoh achung uva hung vailhun a chun, Pathen thu kipana thupha lhangsam dinga kham a um vang uvin, keihon kahetna kamu chu seilou thei kahi tapouve ati tauvin. Ana khang uva jao min a mu ho jouse u chu, amahon phong lou theilou Jesu ngailutna thu chu, kipana thupha chu, seilou theilou koimacha khap tang thei hitapouvin. Hijeh chun sopite ho, tuni hin Pentecost ni toh kilhon hin ngaito hite. Chuche Lhagao Theng thilbol theina chu akhut jong akisuchom deh pon. Tu hiche Lhagao Theng thilbol theina chu nang le kei dinga jong hi honpeh a um jing ahi. Ilungthim sunggil lam u le athu ala mangcha hi Pathen eihoupi nom jing u ahi. Hijeh chun Pathen houpina ngaichan hiche Pathen thutheng hi dinpi in, sim jingin, bohkhum in, Pakai henga tao leu hen. Aman alhagao in hin houpi intin, aman alhagao in thahatna hin pen tin. O, Pathen kin ibolnau in atohnauva jong phattheina malsomna midang dinga phattheina hithei diu ahi. Sopite ho, Pathen lenggam natohna hin bol u hite, che u hite, tia kou thuthu, jol thuthu ding pa ahipon. Lhagao Theng in achenchil mi ho chu, o, aha bol chana, aha che chana, aha toh chana kisitna, hinglel hina kihedoh cheh, kihedoh cheh a, themthu sei ding umlou, hatthu sei ding umlou, hinlelna ti hi eiho a hi mu ding umlou. Pakai jo lhing jou jing ahina pa chu, eihinkho uva hin suhlah teng leu, hin suhlah peh teng leu, lhinglel ihiu kiheu hitin, hatlou ihiu kiheu hitin, hiche hinkho a chu ama anga bohkhup jinga thahat pen thilbol theina toh kilhona in na katoh louva ahile, ken ipi kabol thei ding ham ti hinkho a akin ibol teng leu, o, ithusei lasa ho, ikinbolna ho jong ga sun tin, lun tin, phattheina ichan diu ahi. Jesun tuni hin kingaito phau hite, sopite ho, athah tah in Pentecost ni hung lhun toh kilhon hi houin la ikai thei tapouvin, ama vahchoina ho a in thenga ikigom khom thei tapouve. Jing jongle hoiche lai muna na um em? Ahiloule nang le na insung mite, kei le ka insung mite, insung maicham sem bep mu tilou hi bol thei dang um tapoi. Hichea hin Pakai Lhagao Theng in tuchung COVID-19 nat hoise tah mai hi Pakai nangin hiche natna hoise mangcha hin nangman, hiche kichat um mangcha hin kalungsung le kahinnau hin Lhagaovin thu hin seiyin lang, thahatna hin pe thah uvin. Vannoi leiset dingin hamsetna le kidang tah thil ahi, deium lou thil ahi jongle, hamsetna pen dinmun hijongle, Pakai in apha dinga eisemtoh peh uva, houin kai thei ta hih jongleu hen, Pakai nungsun louva, Pakai lhalham louva, ama thu ho mangcha, ama thu a pansa, Pathen Lhagao Theng phattheina changa akinbol dinga hi nang le kei ikituhlun uva ahile, Pakaiyin phatthei eiboh uvin tin thahatna inei diu. Teng chule hoiche lai itobang dinmun hijongle lhasam pou hite. Tobang hinkho mangcheh jing thei dingin, Lhagao Theng thahatna changa, Lhagao Theng thahat thilbol theina umpina changa kinbol a, ana tonga acha hinau photchenna sulang them thei dingin, Pa Pathen in athutheng ibonchauva lunggel gama phatthei eiboh tauhen. Amen.